Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg mov tshua na, hnub no tseem yog hnub xab plaub lub 12 hli ntuj xyoo 2021 os. Ces hnub no kuv coj nej mus saib nram teb Nyab Laj thiab Suav yom. Ces xyoo no ces Suav xov ib zaaj laj kab li no cov kwv tij phooj ywg ne. Ces Suav yuav muab xov li no rau kom tsis kheev cov tuab neeg kws ua luam txhaum cai thiab mus tom ub tom no tsis tso cai ntawm Suav txuj cai thiab Nyab Laj txuj cai no. Ces Suav lub hom phiaj ces Suav muab xov tag nrho ua li no thoob plawg ciam teb Nyab Laj thiab teb chaws Suav no yom. Nim no ces Suav lub hom phiaj ces Suav ua li no tab tom ua li no lawm. Ces hnub no kuv coj nej mus saib saib ciam teb Nyab Laj thiab Suav seb zaaj laj kab no seb muaj ceem npaum li cas no. Ces cov kws nyob rau teb chaws Suav thiab Nyab Laj tias nim no yog xov li tas no ces cov kws ua ua luam neeg ces yuav muag tsis tau neeg os. Cov kws xu nyiag nyiag cov poj niam mus pem Suav mas txog xyoo 2025 ces cov no ces yeej yuav tuag tshaib xwb no cov kwv tij phooj ywg na. Es kuv coj nej mus saib saib lawv muab xov li cas ua na. Qhov ntawm no ces ib lub tsev no ces lub tsev kws Suav lub tsev cov tub rog nyob ntawm zuv saib xyuas nram teb chaws Nyab Laj thiab nram teb Suav yom. Ces lawv ua ib zaaj ntxaij zoo li no ne. Qhov chaw no yog nyob rau lub xeev Has Zas no cov kwv tij phooj ywg ne. Ntawm no ces yog ntawm nyob rau ntawm lub xeev Has Zas, nyob rau ntawm lub xeev Has Zas ces lawv muab xov li no lawm. Tej qhov no ces lawv muab xov zoo li no tab tom nyav nyiam ua tiav li xwb, li ib ob hnub no xwb. Ho ntawm no ces yog ib txoj kev mus rau tom no. Ces lawv muab li no ces tuab neeg ces yuav mus tsis tau dhau li. Ces Suav lub hom phiaj ces Suav yuav muab ua li no rau kom cov tib neeg Nyab Laj mus tsis tau rau tom lawv ciam teb thiab cov Suav tuaj tsis tau no yom. Ces ua li muab xov li no, xov zoo tiag tiag, cov xov hlau no mas yog khaub paug li khaub paug xwb, nce tsis tau mus li na. No lawv hais tias lawv muab caab fais fab rau ntawd ces leej twg nce no ces muab tom tuag no, tiam sis puas yuav muaj li ntawd. Tiam sis raws li kuv xav mas kuv lam tsis muaj li ntawd ne. Ces teb Nyab Laj thiab Suav no ces roob koom roob, haav koom haav, dej koom dej. Tiam sis lawv muab xov li no lawm, puag thaum ub no ces mus txog ntawm no ces yog tsis tau xov no ces yuav mus dhau tom ub tom no tau li ne. Nim no ces mus tsis tau li os. Ntawm no yog ib txoj kev qub tuaj puag thaum ub tuaj rau ntawm no mus rau Suav teb, ib txoj kev qub ne. Tiam sis nim no ces lawv muab xov laj kab tas lawm ces mus tsis tau, txoj kev tod ces tseem nyob huv tuab qos si zoo li no. Txoj no ces yog ib txoj kev qub tiam sis lawv muab xov lawm, ces nim no mus tsis tau li ne. Ntawm no ces yog nyob rau lub xeev Has Zas. Nyob ntawm no ces yog nyob muaj peb Hmoob nyob coob coob. Qhov no ces ib tej txuj laj kab zoo li no, Suav muab xov zoo li no lawm. Zoo li no lawm mas twb yog ib qho zoo rau peb cov Hmoob pej xeem thiab cov kws nyiag nyiag cov poj niam cov me nyuam mus rau Suav teb no ces zaum no ces yuav nyuaj li. 2025 lawm ces lawv ua tiav lawm ces mus tsis tau li ne, cov kwv tij phooj ywg ne. Ces zoo li no. Ho qhov no, no ces yog qhov kws nyob rau lub xeev Kuam Neeg, nyob nram teb Nyab Laj nyob rau lub xeev Kuam Neeg ne cov kwv tij phooj ywg ne. Nyob rau lub xeev Kuam Neeg thiab ciam teb Suav, ces lawv tuaj muab xov tas li no. Lawv muab xov tas huv si li no ne, mas xov zoo tsis zoo laj kab mas yuav mus tsis tau li os. Saum ces lawv muaj ib cov hlau, muaj cov hlau khaub paum tom qab sis lawv muab pleev cov xim ntsuab zoo li no tiam sis saum ub ces nce tsis tau li. Tus nce mus ces cov ntawd chob thiab lawv muaj ib lub koob cuab rua ntawd es thaum leej twg mus txog ntawd leej twg nce no ces lawv pom ub tom qab sis ne. Lawv pom tus tib neeg zoo cas ces lawv dhia tuaj txhom li xwb. Ces nim no ciam teb Nyab Laj thiab Suav ces Suav yuav ua zoo loj ua li no, ces tsis kheev cov pej xeem kws xwb muag muag mus rua Suav teb es tsis tau tso cai rau Suav. Hais ntawd li no ces Suav muab xov zoo li no. Uas qhov no ces yog qhov kws Suav muab xov rua pem roob pem hav li no. Qhov no ces yog nyob rau ntawm lub xeev Kuam Nees thiab. Ces lawv muab xov mus nce roob nce hav zoo li no na. Sab no ces yog nyob sab Suav yom. Lawv muab xov ib zaj laj kab zoo npaum li no lawm cov kwv tij phooj ywg na. Lawv xov zoo li no ces twb yog ib qhov zoo rau peb cov kws nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab. Ib qho los tav tau cov kws tib neeg sab phem phem coj cov poj niam coj mus muag rua Suav yom. Dhau plhawv 2025 no lawm ces cov kws xwb muaj lub siab tias yuav nyiag cov poj niam mus muag rau Suav teb no ces yeej yuav mus tsis tau li os. Lawv lub hom phiaj mas lawv muab xov tag nrho no thoob plhawv qhov twg yog nram teb chaws Nyab Laj no ces lawv muab xov ua li no huv si li na. Ces muaj ib txhia Nyab Laj hais tias qhov no ces Nyab Laj puas yuav poob nyiaj coj rua Suav xov no, tiam sis qhov no ces Suav xov Suav li xwb, Suav tsis khuam Nyab Laj them nyiaj li. Muaj ib txhia tias yog Nyab Laj poob ib nrab nyiaj ho Suav ib nrab nyiaj no, tiam sis Nyab Laj tsis muaj ua li ntawd no cov kwv tij phooj ywg na. Ces cov Nyab Laj kws hais phem phem rau Nyab Laj no ces tias yog Nyab Laj muab nyiaj rau Suav tiam sis Nyab Laj tsis hais qhia rau pej xeem paub no yom, tiam sis tsis muaj ua li ntawd. Ho qhov no, no ces yog qhov nyob rau lub xeev Lam Xees ne. Qhov no ces yog nyob rau lub xeev Lam Xees, ces lawv twb muab xov tas li no thiab. Nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces nyob rau nram teb chaws Nyab Laj no ces muaj ob peb lub xeev npuas li nram teb chaws Suav yom. Ntshe yog cov kws nyiag nyiag cov poj niam cov me nyuam tias mus no ces lawv muab coj thauj mus tim hav dej mus los tsis paub xwb. Ho yog mus rau pem roob nram hav no ces dhau plhawv 2025 ces lawv ua tiav li zaj laj kab no lawm ces yuav mus tsis tau li os. Ces nyob rau teb chaws Nyab Laj no qhov kws nram teb npuas cov xeev kws nyob npuas li Suav no ces muaj lub xeev Kuam Nees thiab, lub xeev Lam Xees thiab, lub xeev Has Zas, xeev Laus Kais, xeev Diam Npias, ua li ntawd os. Ces nyob npuas li Suav teb ces lawv twb muab xov tas li no ne. Tiam sis cov kws nyob rau xeev Laus Kais ces lawv tuaj los lig xov lawm thiab, tiam sis lawv xov phuam tuaj qos zog rua lub xeev Kuam Nees, tuaj rua Lam Xees, tuaj rua Has Zas, Has Zas tuaj rua Laus Kais, tuaj rua Diam Npias yom. Cov no ces yog cov koob lawv muab caws rua ntawm zaj laj kab no ne. Es yog leej twg nce no ces lawv yuav pom li xwb. Ces lub koob no mus hais rau lawv cov kws zov ntawd ces lawv yuav tuaj txhom li xwb no ces nim no ces Suav ua li no ces twb yog zoo rua ib qho rau peb cov Hmoob kws nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab. Uas phem rua cov kws xwb muaj lub sab npaj npaj tias yuav coj cov poj niam coj muag yuav nyiaj no ces cov ntawd ces ntshe yuav tuag tshaib no cov kwv tij phooj ywg ne. Yog Suav ua tau cov no lawm no ces cov kws xwb nyiag nyiag cov poj niam cov me nyuam nyob rau teb chaws Nyab Laj no mus muag rau Suav teb ces yeej yuav tsis muaj hauj lwm ua lawm os. Ces yeej yuav tuag tshaib na, cov no mas lub sab phem mas yog tuag tshaib los twb yam zoo xwb. Ces nim no Suav tab tom npaj ua li no lawm, ces txog ncua 2025 ces lawv ua tag nrho thoob plaws lub teb chaws Nyab Laj no muaj qhov tias npuav Suav tej no ces Suav ua si li lawm, ces yuav mus tsis tau ne. Es kuv coj mej mus saib li no xwb. Es foom kom tuam txhim noj qab nyob zoo na, es ua tsaug ntau ntau rau cov kwv tij phooj ywg tuaj koom siv.